Aya, morom bi lage koa. Sob ghor te enika ghusi kena ase, guys. Wow, ma. Hi guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Hope kuri ase apni khan bhal aru khushi thakibo koi kena. Isor laga morom ami khan bi bishi bhal aru khushi ase de. Hoile bi aji borokun giri kena sabi de. Moi apni khan laga colony la rasta tu nodi hoi jaise. Oi. Etu sob he pani. Sabi guys. Dayapur river hoi jaise de. Iman ase, guys. Sabi guys. Au, pura nodi hoi jaise de, guys. Etu sabi. Nodi hoi jaise. Abo bi aina sai dekhi to. Mas bi ulabo la. Wow. Kinika tuition, Sunday school jabo? Church bi kinika jabo, guys? Mohan to eneka nohoi, gari ulabo. Akham to tuition kinika, Sunday school kinika jabo? Tuition bi kina jabo? Asol to utate, guys, nala ase de. Etu nala to block ase to. Etu pura ase. Wow. So. Guys, yate swimming kuri na jabo. Chalo. Etia bi borokun to giri ase de, weather to enika ase guys, sabi. Pura etia bi borokun giri ase. Aru olop girile to moi la ghor bi ahibo la. Guys, mami, guys, sita to mami to jharu mari thakise. Moi aji bi etu ki koile? Etu kali dia la to. Ha, mami, ki koile? Moi pahorise o. Utu chutney to. Kekra la to. Ha? Salmon ase, etu moi la favorite ase. Aha, boat banabole lagibo. Sob ghor te ekta ekta boat thakibole lage. Swimming kuri. Hudai pani giri. Hudai pani girise koile yate bichi to. Etu bhal se dala nai to tina to na. Na ki hoise etu. Alag jaga to bichai ne biche na. Etu kina biche. Aru ghor pura musabole lage. To biya ase. Guys, etia to bhat khabo. Chutney tu ulabo. Ulaise? Ta moi hat dhulabo. Try kuri lo de, guys. Guys, etia to akham ke pohchabole jai ase. Enika ase. Upai nai. Moi tu eni socks bi lagaise de. Kile mane theng eman moila hoi jai. Guys, sabi, manu la ghor tak bi ghusi jaise de. Ayo, ayo, tito lo. Ghor tak bi ghusi jaise. Etu tu ki rasta kobo na, guys? Ami khan la colony la rasta tu nodi hoi jaise, river. Kinar pine jabi. Guys, rasta tu sabi. Oh, sabi, enika suka jaga te anai bhal ase. Aru bi nodi hoi jaise. Ba, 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 ba. Gari ahi jaise. Ha. Guys, etu tu batai dise, colony la bacha kun bi ja nai de, bichara akam ekla jai. Kile mane rasta eneka hua pura kun bi pata nai koi ase, driver pura koa tu. Hoile bi moi toh hoile bataise. Kile mane aji toh church te bacha khan ke Bible bi dibo ena koa nisina ase de, exam bi thaka nisina ase. Guys, etia toh Akam ke pohonchai di kena ahi kena moi bi ready kuri loise. Ena kuri kena etia ulai kena jabo church te. Toh guys, aji Sunday ase de. Toh Akam toh jai jaise Sunday school te. Aha time te tai ke hodai din kura nisina uthai kena ahibo. Ami bi ready kuri loise. Aji toh etu mekhela cholaise de. Ena cholaise. Aro Bible yate ready hoi kena ase. Iron mara toh sabi toh keneka rakhi de, mota laga kapra iron kuri dia la ase de. Aro moi la etu bag, etu bag e moi bhal ase. Yate Bible bi jai, songbook bi jai, water bottle bi jai. Etu para moi etu loi de. Kunba toh bishi dangor, kunba toh bishi chutu hua para hodai etu he loi thake de, guys. So guys, etia bi ulai kena jabo. Guys, sabi toh moi la gari toh ki hoise, start nohoa hoi jai. Aya, alchi bi lage ko, pura moi jun ready kurise, tai bi kurise, moi bi kurise, ena kuri kena jabo koi kena ulaisile, gari toh start kurise, start nohoa hoi jaise. Etu para upai nai, kapra aru pura khuli dise moi. Kile mane mekhela lagai kena toh moi theng para berabole naparibo. Aru yate pani apni khan saise, iman pani ase. Hoile bi moi jabo lagibo, Akam toh hoile toh utu gari para nahibo, tai ke child room te jai jabi, moi loi kena anibo koise, etia toh upai nai. Toh etu para iman manu te driver ke koise koile bi tahan jai kena iman bisari nadibo. Etu para moi upai nai jabole aru ulai ase de. Toh theng para jabo, etia toh adha rasta tak, tate para satini khan kunba ghor manu la gari te uthi kena jabo de. Toh etu para moi dress change kurise, skirt lagai loise. Kule kule theng berabole toh mekhela lagai kena etu pani te moi berabole naparibo. Etu para etia toh jabo. Upai nai guys, ulai kena jai ase pani te chipai chipai kena. Skirt toh sabi toh keneka yate uthai kena jabo. Satan toh chalak ase toh na. Kali porsu kiman gari bhal thaka toh aji morning morning eneka hobole dise. Etia moi ghurai ahile etu bhal hoi jabo moi jane. Moi ke etu temptation dia la ase. Hoile bi moi jabole ase. Theng para hoile bi jabo moi guys. Guys, etia tu church khatam hoi kena ama chokra ahi ase, manu la gari para, aru pani te churuk, churuk, churuk kuri kena. Aru gari tu biya hoise. Oi, etia banabo to. Gari, guys, gari tu mummy la best friend ase to. Hoi to. Guys, etia tu church para ahi jaise aru bi ready hoi kena ulai ase. Aji tu mohan laga busti laga fellowship ase. Tate jabo. Gari tu hole tu ghor manu khan, neighbors khan, kunba kunba ke mati kene banai luise de. Battery he down thakise, to gari dusra mati kene utu la battery para he charging kuri dise, start kurisile, charge kuri dise. Etia to bhal hoi jaise, bhal hoi jabo la start kuri. Etia mohan tinjon bi jai ase, busti laga fellowship ase de, guys, Soroja te. Apni khan ke dikhai kene loi kene jabo. Apni khan kun kun sai ase, morom para like, comment, share kuri dibi de, guys. Guys, na mohan jai he thakisile, tai tu bacha la ghor te ekbar gusi kene jabo koa para. Aru bi gari tu rasta te parking kurise, bacha la ghor te jai ase de. Yate pine ase de, bitor pine etu wall chari kena utu la wall te ase. Oh, gate ase. Pani, pani ase. Moi etu para gari ana nai. Oh, rasta te parking kurise. Pura pani, pani. Etu morning te pura pota thakise ola to. Chalo. Hai, sabi to. Ai, pani kheti hoi jaise, guys. Apa, manu la ghor te sabi to, guys, pura gusi kena ase. Morning te etu khan yate tak thaka laga hobo to. Aya, morom bi lage kwa. Sob ghor te enika gusi kena ase, guys. Wow, ma. Yate to aha nai, bachise. Hisab kuribo lage to tui. Etu la yate ase de. Guys, etia toh khatam hoi jaise de, khatam kurina jai ase. Aru bi ghurai kena jai ase. Saint Simon Higher Secondary School ase toh, tai bi. Guys, moikhan toh ghor te ahi jaise, aha piche te na. Gari toh pura buka hoise, moi aru bi dhulai kena gusai dise. Aru etu gari toh na aji moi ke bishi dukh dise, sabi na, eman moja para mekhela lagai kena, dress lagai kena, ulai kena start kurisile, start nohoi. Ena kuri kena chari kena aru kapra change kuri kena church te jaise, ahi kena manu mati kena banai kena aru loi jaise. Ki jane aji enika rakhise aru kali hobo, bhal hobo na aru bi battery down hobo kobo napare de guys. To aji etia toh ghor te ahi jaise moikhan, ahi kena etia toh hoile toh video khan edit kuribo, etu khan e ase de guys. Ase. Baba ke malis kuri dise. Ha? Tai tate, moikhan tate etu khaise toh guys. Fried rice enika khilaise toh guys. Etu khaise. Aru tai laga toh hoile tai duri kena anise. Ye. Etu ghor te khai ase. Aji toh bhat nakhabo koi kena moikhan pet bhorta hoi kena ahise. Tai toh ki jane, theng bi bera nai, komor bikhaise koi ase. Malis kuri de. Ajikali toh tai malis kuri de toh. Palwan ase toh, palwan. Bir ase toh, bir. Bir Hanuman. Etu biya kuri dise na tui? Bishi bhal kam kurise. Moi la kapra khan sabi guys, kiman bi aji laga khan bi, borokun olop tak tak girise toh na, gundai jai toh, etu para moi ena hanger te eneka hang kuri kena rakhi dise de, dhulai kena rakhi bole ulabo la. Napare koile rakhibi jabi. Etia toh guys edit kuribo, pray kuribo, etu piche te edit kuribo, ena kuri kena video toh upload kuri dibo. Toh guys, aji la vlog toh imane hobo. Sunday ase, ki kuribo, church ja, etu khan e dikhibo. Toh moi manu nisna office jai, etu eneka toh nohoi. Toh moi church te jabo, housewife ase, ghor la utu utu khan e kuri kena hodai thali di thake. Hoile bi apni khan alchi nohoi kena hodai moi ke sai kena support kuri diye. Etu nimite thank you so much. Aru kali, aji la vlog toh hoile imane hobo guys. Kali aru ekta notun vlog te jaldi apni khan ke log kuribo. Aji nimite bye bye guys and good night.